Caang 16nak le caang 17nak ah zoh duhmi cu nanmah le nanmah kha i hleng hlah u ka dawt le hna. Caang 17nak ah thil ṭha vialte le laksawng tling vialte hi ai thleng bal lomi thladem bantukin ai thleng bal lomi van ceunak Pathian sinin a rami lawngte an si. Hallelujah. Hallelujah. Kan comi thil ṭha vialte hi khoika dah rami an si? Van ceunak Pathian ai thleng bal lomi Pathian sin a rami lawngte an si. Bawipa thluachuah hi a rel zia na thiam siang cun nai lawm zau lai. Pathian thluachuah a rel zia na thiam lo ahcun na zai zungzal ko lai. Vawlei mi cu an ngeihmi kha an zoh in an hmu lo i an ngeih lomi kha an hmuh. Sinain Pathian minung cu Bawipa kha an zoh i Bawipa nih a pekmi te kha an zoh i an i lawm zungzal. Piangthar lo cu an ngeihmi kha an zoh lo i an ngeih lomi kha an zoh zungzal caah diriam lonak in an khat. Jeim nih a mithiang hna, Pathian mithiang hna caah kuatmi hna cu maw hremnak a tongmi hna, Jerusalem in hmunkip kakip ah a vaimi hna, nan cungah cangmi thil ṭha vialte hi Bawipa sinin a rami an si hi zeitik hmanh ah philh hlah u. Nan ram i hika i thawng ka chim ka rat tikah khua dangdang i kan tlawn tik zongah Sayate hmuh in nan kan hmuh i ihnak ṭha nan kan pek, rawl thaw nan kan pek, mawṭaw kan i cit tik zongah nan mawṭaw lak i a ṭhami tete kan cit. Ihnak ṭha khaan in nan kan luhter tikah a hmasa bik i ka philh lomi cu Bawipa, hi ihnak ṭha i ka ih lainak hi nangmah ruangah a si. Thla cam cang. Bawipa nih hi puan kai thot laimi hi nangmah ruangah a si, nangmah na si, ka zeizong na si caah ka kalnak kip ah ihnak na ka ser piak. Rawl ka ei tikah Bawipa nih hi rawl ka hmuhmi hi nangmah kut a si. Ti ka din tikah Bawipa a si ka hngalh. Hallelujah. Amen. Thil ṭha kan hmuhmi hi Bawipa thawng lawng tein amah sin lawng in a si. A voikhatnak ton kan ti cu ka philh kho lo i ka van chim ta kan lai. Vanlawng kai cit hmasa bik cu Thailand ka kal ah si i international conference ah thawng ka chim a si. Mah cun Laikhal simi vanlawng van i cit cu a sunglawi. Hakha cun ka pok i Rangoon Airport ka phan. Rangoon Airport hi a taktak ahcun kannih pawl hna va phaknak a ruang a um lo. Don awk zong kan ngei lo, thlah awk zong kan ngei lo. Nanmah pawl ramdang nan rat hlan ah hin nanmah pawl zong hi airport nan hmu bal lai kan ruat lo. Airport kam i hialnak a ruang kha dawh a um lo cu. Hmunthur ka char lai ti lo aa pe a va i thawh law an in tlaih hna lai. Zeicah kan mui kha hei zumh lomi mui mifir mui kan rak keng lai hei Member lo le kan ti lai i chim na thiam tung lai lo i airport kam hmunthur hmanh kha lo aa pe a char phun dawh kan rak si lo kha na theih ko lai cung mi pa te hna. Vanlawng pawng in va i hel humnak a ruang le a sullam pakhat a ngei lomi Cu bantuk bo cu vanlawng kan cit tikah ai tuk i Rangoon le Thailand nan hal bantuk in nazi cheu fai te khi si. Kan vanlawng zong cu tu nan i chimmi bantuk a ngan khi si lo khi fa te khi si. A phat zongah vanlawng ngan zongah vanlawng si ka hmuh voi khatnak si a chung ka luh voi khatnak si ta khan kei cu hnulei ah kai lat lengmang i hnulei kir lengmang mi ka si cang. Vanlawng cungah ka vung ṭhu i ka mitthli tla. Vanlawng cung cu dan ka ṭap thluahmah. Ziah ka ṭha tiah cun kan khua boruak ka chim sa cun Thangsum, Mutlak, mah kha cu kanmah khua lawng nih an theih lai. A dang nih kha cu nan thei cio kan lopil min an si ma kha. Kan lopil hrawnghrang i caw ka rak khan le rang ka rak khat kha. Ma cu vanlawng chung ka vung ṭhut bak ahcun Lailei ka boruak bia ti ka vun thei i. Tang thum tang li hrawng kan kai i za kan i bei i fung bei rawh khat in kan i set, calung kan i set, cauk si lo fung ei, calung kan i set, fung bei rawh le zil kan i set, siang ahcun kan va kai zeidah kan tuah, zil na ka batmi kha na ka cham. Thaizing na ka cham lo ahcun ho khat kha ho nih a ka lai. Zil na ai. Nan rak puah ve dah lai. Ah, ka siang kai lo bawmwa kha zil la mai la cafung cu kiu bak khan rak hnawh kha si. Khan dihlak ah khan sia te pakhat in kan chim zei kan cawn zong hngal lo. Cutluk i cacawnnak i a sin ta na rak liammi Siang kan vun ṭin i kan calung cu ihnak ah kulung kan vun hlonh. Zeidah ka kawl? Rang hri ka vun kawl i ka tai ah kai mer. Ka ṭin na cang ah ten mui cirik tiang rang ka kawl i caw ka kawl i rang cu kai cit i cu rang kai citnak cun i kholh theng lo khan puan bu cha em em chung kan unau rual kha kinglang farual nih a kan i no. Kha pawl ka vun ruah ah khan ka ṭap thluahmah ko. Nannih tu cu nan ton nan lo caan nan i lawmh lonak si. Nannih cu a sang cia nan rak si. Nannih cu mati hin a chuakmi nan si caah hi bantuk biakinn nan luh zong ah hin ha hihi pei ka chuahchan mi si cu mei hi kai rak pumhnak ding si ka phutmi si ka zawn si ka khan si tiah nan i ruah caah zei nan hmuh zongah zei thil ṭha hmanh nih an lawmhpi hna lonak a ruang hi nan rak sang tuk caah si. Sang tuk in nai hmuh caah hin Pathian sinah nai lawm kho ve hrim lonak a ruang si. Kei cu mah lawng kai cit ah khan a hlan ka bua vialte kha ka van thei ṭhan i ka mitthli tla. Bawipa ziah ram na ka khalter ko lo, ziah caw ka rak khal ko lo, cawkhal ding le ramkhal ding si ko mi hi ziah Baibal na ka sengter i van in miphun ramdang ah miphun holh in miphun dang holh in Pathian bia na ka chimter ka ṭap thluahmah ko. Ka tonmi hi thil fate khi si. A fate nain mi fate caah thil fate a Nannih cu nan tonmi hi a ngan zongah nan ca zei peng? A fate peng. Zeiruangah nan ca a fate peng? Nan ngan tuk caah a si. Mi ngan ca zei thil hmanh a sunglawi bal lo. Nizan ni boxing ai thongmi pa, minthang pa kha phaisa zeimawzat laksawng va pe law an zei lai? An nih le. Zeiruangah dah an nih lai ti cun na pekmi thil ṭha kha a ca zei tuk, a fa tuk, a fa tuk nak a ruang cu mi zei dah si? Mirum tuk a si caah si. Mi ngan tuk le ai ti ngan tukmi ca Pathian thluachuah hi zeihmanh an si lo caah laksawng vialte lakah a sunglawi cemmi Jesuh hmanh hi an ca zeihmanh a si lo i an co lo nak a um. Cu kai van lawk tlawmpal ah cun nute hung chuak i changreu le a chuli a thaw. Ka zoh ko ka hi mi cangka ngai ka si cu. Mi cangka ngai ka si ti cu kai chuah sual lai ti kha ralring tein khualtlawng mi ka si. Ka hngalh lo si ahcun ka hmai nih zeidah an tuah ti ka tin ka zoh i zeitik hmanh ah kai chuah sual bal lo. Khual ka tlawn ah hin ka thiam lomi um si ahcun ka hmai ah khan mi kalter hmasa hna hen ka zoh hna. Ka hmai khan tuah ti te ka tuah i zeitik hmanh ah ka ka tlau bal lo. Vanlawng i thil an thlak hramnak zong ka hlan ahcun ka rak hngal lo. Ka hngal lo men ka tlau bal lo. Zeitindah ka tuah ti cun vanlawng ka ci ka hmai ka ah san deuhmi thil zong hmah thah fawi deuhmi minung kha kai tlaih. Very simple sa ko. Kai tlaih. Ka hmai ah ka kalter. A nawk deuh ah ka nuar, a ran deuh ah ka nuar. Ka zun te lai khoi ka ta chuah ni kha thil thei si. Thil hlamnak ah chuak ka thil ka lak tu sa ko. Mah te khan thil hi rak caan kaan ngai a hau e. Rawl cu chang le chuli cu thaw te phaisa pek si hnga maw ti kha ka buai. Phaisa pek a si si ahcun kei cu rawl ṭam ing kho mi ka si. Thailand tu ah ka dawi te ko lai. Cun a Farisi sual tu ahcun paam ve lo maw ti ka si pakhat ah kai phawt kan man i phaisa an pek kha ka an pe bak lo khan ka thei. Nain computer hoi khin a zei ti khin peknak um hoi na maw ti kha kan hngalh mi a tlawm tuk tikah khan a khalo hoi khan a zei tin pek na maw ti kha ka lung cu hung hoi a donghnak a zei kho hmanh selaw ka lak ve ko lai ti ka pawng kam cu buai khan thlak tuk mak khan design ngei ngai cun thlak an vun ka pek i pawng huk le chuyin ka pek i phaisa hal lo khan an ka lanh ta. Pawng huk le chui cu kai tlaih i a tanglei ka vun zoh i van a si. Ka zuannak kha vanlawng si caah van a si. Van ah ka zuang i tuhi van si ko mi ti van a si. Tidang ei chang le a chui ei. Thla ka cam cu Bawipa, vawlei ka ton zongah ti le rawl in na ka dawi. Van ka zuan zongah ti le rawl in na ka dawi. Nang cu ka rawl ṭam caan ah ka rawl ah nan cang i ka ti a hal tikah ka ti ah nan cang. Bawipa na min thangṭha ko seh ka ti. Cu pawng hmuk le a chimmi te ka ahcun ka mitthli kha a Pathian minung hna thil ṭha vialte hi Bawipa sin a rat i na fiang maw? Hallelujah. Hallelujah. Thil ṭha vialte hi ai thleng bal lomi thladem bantukin a zinglung le a zanlung ai let lengmangmi si loin zeitik hmanh ah a bek a let lo i misual le miding cungah buaktlak tein ni a tlanter i ruah a surtertu Pathian sinin kan cungah thil ṭha vialte a tluntertu Pathian a si hi. Jeim nih sal i a taangmi hna zumtu vialte tha pek hna i sal kan ṭuan tiah nan phun nan zai, kan re thei tiah nan phun nan zai nain hi nan retheih pah i thil ṭha vialte nan cungah tluntertu hi van in ceunak Pathian a si hi nan thei maw? Hallelujah. Hallelujah. Nihin na comi hi a tlawm tuk in na thei maw? Pathian hi idea cheuh na duh maw? Pathian hi a caan ahcun idea ka rak cheuh ve ko. Bawipa, hi nakin ma cu na si deuh awk si lo maw? Ziah matin na ti lo ti hi Pathian hi idea cheuh i ka rak timh lengmang. Asinain Pathian he kar kan hlang ṭi lengmang i a rian kan ṭuan tikah atu lo in ahcun Pathian a thiang cheuh in lo ka duh lo. Thla ka cam ah hin ka halmi a ka pek lai ti hi ka phang taktak si. Zeiruangah ka halmi hi ka duh lo tiah cun ka halmi hi kei cu ka caah a ṭhami le a ṭha lai lomi hi kai hngalh lo caah Bawipa keimah nih ka caah a ṭhami zong ka hngal lo, a ṭha lomi zong ka hngal lo i nang cu ka dawt tuk tu ka pa na si caah ka ca i na ka duh piakmi paoh hi ka duh ka ti. Zeiruangah a ka dawt tuk kha ka theih caah ka ca i ka chung i a cantermi thil paohpaoh hi thil ṭha an si zungzal. Ka caah a ṭha bikmi a si ti ka philh lo caah ka halmi tu a ka pek lai ti ka phah. A fiang maw ti cu? Na Pathian hi na fiang taktak maw? Ka fapa cu thil ka cawkpi hnik tikah zeiti tiah ha ka fa na duhmi i lak ka ti a ka lehmi cu ka pa kei cu keimah ka duhmi ka duh lo na ka duh piakmi tu ka duh ti. Zeiruangah dah amah duhmi nakin ka duh piakmi a duh tiah cun amah nakin ka fim deuh a hngal, amah nakin ka thiam deuh a hngal, ka dawt a hngalh caah amah duhnak kha exercise a tuah lo i keimah cung tu ai hlot ai hngat. Hallelujah! Pathian hi dah dawtu Pathian a kan daw baktu kanmah nakin a fim deuhmi, kanmah nakin a hngal deuhmi a si hi hngal chin lengmang law na thil hal hi a zor thluahmah lai. Kala mi siang ka rak kai lio ah ca cu ka thiam lo tuk fom i Kala ram i va kal i Mirang holh i Bible siang va kai cu ka thiam lo ngaingai. Ca hi ka thiam ngai dei lei pahnih tiang dei lei pahnih te hna ka tho. Dei lei pahnih cu thawh caan lo pi bak ah khin a thli te ka tho i a thomi paoh kha tlaih si. Kalaram siangkai cu nan nih US bantuk in zalonnak cu hna kaw kala lei cu kawl nak khin va si deuh rih hna kaw ka hla bak ah khan ih ih duh zongah ih duh lo zongah ih thawh caan phak lai lo kha tu zongah thawh nga lo. Kei kha cu thiam lo ka si tikah tuante thaw ka duh i deilei pahnih in ka tho. Deilei pahnih in ka tho i watchman inn hna kha khi bantuk veranda khin a ṭhu i mei ai pa nih a tein a cung khan hlei um i a thli tein ka kal i inn kan siang kainak hlei i mi ti an thlaimi tangah khan deilei pahnih cun tiah ca ka zoh. Deilei pahnih bakin ka tho i ca ka zoh peng i cuacun caampuai kan phi 50 hmuh dingah 18 ka hmuh. Atu tiang ka hmah ka philh lo. Chun zongah ka chiah, zan zongah ka chiah, ka chiah ngaingai nain 50 chungah phak 18 ka hmuh. Inn chungah ka kai thlang cang Bawipa. Ziah ṭio ka rak tan lio ah khan ti na rak ka fanhter lo. Ṭio ka rak tan lio ah khan ti nih rak ka fanh sehlaw a let bakin ka min zong ṭha deuh hnga, na min zong a ṭha deuh hnga. Atu ah ka ram ah ka ra i hei tluk ca kai zuam bu ah 50 hma hlei ka hmuhmi hi a tangmi kum hi zeitindah ca ka cawn lai? Ka ti inn cung i ka zuannak ah hin pel te lawng ka rak hal cu Bawipa ka nunnak ka la ti cang a si. Pathian rak ṭha ka fa na ka hal ning hin in pe taktak nungak na ngam maw tiah a rak ka ti men lai tiah ka ruah i mah lio ah khan ka thlacam ning te khan rak ka let sehlaw ka nunnak kha Bible siangpi the kum khatnak ka kai khan ka nunnak ka la sehlaw pianthar lo si hnga. A pian ah khan ka piangthar rih lo pianthar lo si hnga hell tlak si hnga. Sinain Pathian nih bantuk thlacamnak hi cu hi a rak kan let lo i nihin ah duhsah tein a ka hruai cio i nihin hna ahcun nan hmaika kan dir khawhnak a si. Pathian nih hin kan thlacamnak hi rak kan let dih sehlaw kan buai tak. Hallelujah. Hallelujah. Na Pathian hi ṭha tein Pathian in a hngalh si ahcun Bawipa sinin thil ṭha a rami hi ka ca a za ko na ti lai i lawmhnak le Pathian thangṭhatnak he na nun hman ko lai ti hi na sinah chim ka duh. A hlan ahcun Pathian hi idea ka rak cheuh lengmang. Bawipa ziah ka thawng ka chim tu in a ka thla hin ka aw zong ṭhat na lo ve ko lo. Aw ṭha kan hmuh nain a men lo ngai kan rak hngar taktak hna hlan ahcun. Tuzing i kan hlasa pahnih hna kha cit lo bak in an sak i makha tuk sakaw cit hna sawle tu an ṭhat te lai. Si ko ma kha kha test lo in an sakmi si ti a rak test lo sak. Ka chim duhmi cu aw ṭhat hi Pathian laksawng a si. Ka lak hngar tukmi hna cu phung an vun chim i evangelist pawl tlawmpal phung an vun chim kan hna fung khat an sa tuala an vun ti an kun nawn i ṭha te kun ko lo khin maw ker fak design an lakter a phi ṭha ko mi zong kha an vun i repter chih an i repter ah khan design le an thiamnak khan hei show pah an piah pah makha aw ṭha pawl hlasak ka hmun ka rak kal hna sihmanhsehlaw atu ah hin cun Pathian hi a cian ka pio kho ti lo i Bawipa ka ca i a ṭha bik a theitu cu nangmah na si. Ka ca thil dawh bik in lam a ka hruaitu nangmah na si. Ka rawl na ka ṭamter zongah cu rawl ṭam cu ka ca a ṭha deuh i si lai. Ka paw a khim zong si lai, cu paw khim cu a ṭha deuh i si lai. Hawi ka bangh lo zong hi ka ca rak herh i si lai cu. Hawi tluk i ka rak thiam lo zong hi thiam lo hna hi dawh kan ca a rak ṭhat cu. Thiam tuk hna a phor kho lomi kan tampi cu. Phaisa hna a phor kho lomi tampi kan um. Kan ngeih lo hna hi Bawipa nih a rem a rak ti si lai cu. Amah nih kan kong a hngalh bik cu. Hallelujah! Cucaah cun zai awk pakhat hmanh a rak um lo. Bawipa hi ka ca a ṭha bakmi si ti na fian ahcun na mui hawi mui a ken deuh lo zongah poi ma poi la ma Jesuh kan ngeih ahcun mi tlamtling kan si. Hallelujah! Chuahchan a ngeimi kan si. Hawi ken zat na ken lo zongah makha kha na ca a ṭha bik si lai cu. Pathian hi thuk deuh in pur hna usih law thuk deuh in a pur in a hlat paohpaoh a si ahcun Bawipa na caah hin a ṭhatnak hi na rel chin lengmang ko lai. Kan hnulei cu Zotung civui pakhat um i mah cun speaker ah an ka sawm i a tlang an tangmi cu nai thawknak cu hme hmanh sehlaw na donghnak a ngan lai ti kha tlang an tar. Na hi maw nan tar ka ti aw ti. Mah cu tlang an tar cu Job ah khan sakaw a hram khan ka chim. A ram kan ka chim ka chim an tlang tar ah ka chuak i an pastor pa nih sorry bak si. Mi hi Bible le tlang he rak tar ding a si ṭung lo ti kha a ka po. Job i na hram thok cu a hme hmanh selaw na donghnak a ngan lai tiah timi khi Laitlang zongah civi ah tampi kan tar. Na hi zei ah dah kan ruah te cun zumtu cu kan i thoknak hi hme hmanh selaw Pathian kan i bochan ahcun kan ngan kan ngan lai tiah khin kan ruah cu a si lo. Zei na si te cun Job a ngan a rak fah lio ah a hawile pawl Pathian program a hngal lomi pawl nih khan ei sualnak na tuah ko hi sualnak na tuah lo ahcun hi tluk hin retheih khawh phung um lo tiah Job kha an sawh i phungthluk ah pei kan nih kha na hramthok hmanh kha hme hmanh selaw na donghnak a ngan lai. Pathian duh ning te cu na um law na hram ah khan na rak hme lai nain na dong na ngan lai. Atu cu na hram ah mi zeidah na si? Mingan na si, mirum na rak si, midam na si. Atu na hetmi hi sualnak na tuah tiah Job an rak sawhnak bia kha si cu. Vun fiang lai dah te ka ruah. Maka kha kan i thawi. Na hram thok cu ngan hmanh selaw na donghnak a he na hram thok cu hme hmanh selaw na zei lai na donghnak ngan lai te TV kip la conference kip ah kan rak ta mi kha Job Pathian minung pa Pathian program a thei lomi hna pathum nih Job an rak sawhnak si. Na lih bak hi ka sual lo na timi na sual hrimhrim rak sual hlah law Pathian ai bochanmi ton hram thok a hme lai nain an donghnak cu a ngan tawn. Nang cu ngannak in khoika dah na zum? Phannak ah, rumnak in khoi ah, sifahnak ah, ngandamnak in khoi ah, zawtnak ah na kal caah milih na si ti an rak tinak biafang kha a si. Job hna hi nganfahnak nganpi a tuar tikah Pathian cungah fian lomi thil tampi a rak ngei nain a donghnak ah cun a hung fiang ciammam i Bawipa ka caah thil na tuahmi vialte hi nangmah sunparnak caan a si. Kan ngaknak hmanh ah hin kan tlaih lai i nangmah dawtnak in zeihmanh nih a ka ṭhen lai lo tiah a donghnak ah cun thla a cam i Pathian nih Job nunnak hi harnak tampi a rak tlunternak a ruang hi khut a rak piuh caah a si. Zeiruang ah dah khut a rak piuh tiah cun ai bochan bakmi a mi bochan ai zumhmi pa a si caah a si. Ar kan zuat tikah ar cukter i khuachung kan vah tikah kan zei ar kha dah khuachung ah kan vahpi tawn te cun chuangkau pipi arti farual he cawng a tha i pokhlet tang i a vaimi chuangkau pipi khi hohmanh nih mi inn kip ah vahpi cukter ah kan kalpi bal lo. Hodah cukter ah kan kalpi mi si kan au lakah a chuang a vunmi a cak bakmi kha kan tlaih i khuachung ah kan vahpi i mi ar he kan cukter hna i a lu thi he a rak ṭimi ar khi zei ar a si tiah cun ar zuatu pa nih ai ritchanmi ar te kawng tha kha kaa kip ah a vahpi i zanlei sang ah thisen he ṭimi ar cu ar zuatu pa nih ai bochanmi ar ka si. Nganfahnak rak ton bal lo ve hna hi a za tak. Pathian rian ka ṭuan ve ti i piangthar ka si ne ti Bawipa rian i lu le sam zong i na theih thabatnak um ve lo i hi um sawsawh biakinn le inn lakar a hlatmi cu te he kan in lo te cun ar kong chuang kaupi a pi farual he kok hlat cang i cawng a thaimi ar kong bak khan an si ko. Hawi cu Pathian ca teicat bantuk kan si. Kan kalnak kip ah ral a domi Pathian minung si hi Pathian nih a rak kan bochanmi Pathian nih hman nan rak si caah ruah an si. Nganfahnak na ton hi zai hlah, Bawipa nih an bochan ca si. Zeiruangah nangmah cungah nganfahnak le fial lomi thil a tlun ta cu an bochan ca si. Hallelujah! Hallelujah! Midang inn chungkhar khal a tlunter ding si ahcun an phorh khawh lai lo caah nangmah tu khan bochan ca thilrit kha an khinh. Nai lawm maw? Nai lawm maw? Na re theihmi hi Bawipa nih an rinh ca si ti na fiang maw? Kha na rawl. ca buin tasa na pho lai lo kha Bawipa nih an bochan caah hawi ton lomi na ton kha na fiang maw? Chiandeih thong chung te hna rak thlakmi hi rak si usih law kannih cu kan rak i let dih lai. Kan rak i let hrimhrim lai. Kan rak i let lai kha hngalh caah chiandeih chung thong thlak awkah khan a rak kan timh lonak a ruang a si. A mi hman ai bochanmi pawl cu chiandeih thong ah thlak lai, chiandeih thong chung zong Pathian sunparnak an rak pek. An thong tlak ning ka ruah hin kei cu ei kai let ko rua hnga ka ti. Tule Thonginn chung bak i zun le ek he chia an zunpi an zunte kha zunter i zung hnih zung thum a si tiang zong zun ek cung bak i khuasakter hi chim cu a fawi te nain ton ve taktak ding ah a har kho taktak. Myo chung te hna hi a thla kan chiahmi hna hi zeitindah Khuan ruah ve rua tiah an tuah. Cui tasa an hei thoh lo in vawlei thong an thlak hna i ceu tete lawng an onh hna i mah cu ceu tete cun an hmur hna i an hmanh i lengah minung an um le um lo ti hngalh lo khan cu pangawng cun thawngṭha an chim cu. Thawngṭha an chim caah vawlei tang thong an thlak hna nain awng ah khan an hmur an bunh i he tiah thawngṭha an chim. Lengah mi nih an ngeih zong an thei lo, an ngeih lo zong an thei lo. Ah, an mak taktak si. Zeitluk in dah minung lawng kan si. Bawipa nih ai vai hman ve hna dah. Nang le kei hi tlawmpal te harnak thian lomi thil kan ton ah Bawipa zei ruangah keimah chungah zei ruangah ma ti hin zeidah ka ti hlei hawinak sual hlei ma ka si kan innchung kha ma ti na tlun ta kan phun kan tlawh kan cia mi hi na Pathian na thian lo caah si sual maw ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. A donghnak te ki chim ka duhmi cu Pathian cu dawtnak Pathian a si i a sinin tukforhnak he na ra bal lo, tukforhnak na lung na theihnak a chuahpitu cu nanmah chung i ummi sualnak a si. Pathian sin cun thil ṭha lawng te a rat hi nan hngal lo maw tiah a ti. Cang.